Twachaka korwa eriogi, na eriogi okorwa korwa January mpaka January, na kende kegote ki? Nkeiyo. Igo nonya mokorora tokorera, toigoro tore punge rituko ria Jumaine, ebituko birabe ororo. Igo Nyasae ato atosesenie naende motusabere Pastor Muraha, President motusabere, riria narenge emea kwengwaka esimi ng'a amang'ana abeire nyanchuga, nacha nebandera natenda ne Mercedes. Komonyoka nkogwa, ayio obogambi bwaki? Iga egento gioka kere ororo, hakuna vitisho, tobaisa gotiswa. Bono twasokire isiko, nonya nekeng'werero nagekwa, nkomere chibesa, onye tobwati nimbwate, ngende nkoruere, ngende nkoruere, eki nekia CS Machogu, eki nekia kiango. Deputy Governor, Intwe naye kwagerete tokarua chikura, goika osikwe nabanyani baria baria babere batato enchara, bache bwona aria mbagorere amatumbo, batige deputy governor, erinde nere akore egasi buna deputy governor ya Kisii County. Yaani abanto babere nogenda mwaye nonye nonye nobokima otaiyo arakore. Igo egento kia mworokia abanto amaandamano Buna omonto ogokunwa korwa ikorongo goika mpaka nyansancha, tore epaara igoro, siasi togokunwa ki tore egari etaoni. Tara, buna igoro gwatokonyete, igo ndaire buya. Omonto amanye gokwana ng'a ng'a okarorerwa ama amariga, amariga ki aya? Ayaye, ayaye, onye ngwakorete egasi UDA, aye kabe ne president, obosigari obo okorika kiense mbwarimu, Torute iga iga, erinde omonto amanye ng'a siasi narote ki? Naro. Chisukuru echi chiaito chionsi ching'anyise. Omonto amanye korwa ande otebi, Chibilioni ikomi na isato okabwate bilioni mia ine na gento. Yaani agatona akake oboba nakwo. Nyasae nkogosesenia are, naende nkobwatura. Manduko tore ekiama ekemo. Torangeri buna epati, totebe ogochia igoro otoborusia oo. Tiga Nyasae abe.